Вай цхьана вашас хаттар даийтинера соьга, телефон чохь яздина. Оцу вай вашас хоьттуш боху, шен хӀусамнанас чӀогӀа сийсазву ша, чӀогӀа луьй и шена, чӀогӀа дуьхьал ега шена иза. Шен да-нана хьехош чӀогӀа гӀо дешнаш олу цо шега. Иштта а, шена оьгӀазъяхча юьхь-дуьхьал туьйнаш туху шен зудчо. Шен хӀусамнанас а оьгӀазъяхча урс Ӏуьтту чевнаш йо шена. Ша аьллера шен хӀусамнене: «Болх Ӏадда а бетий, хьайн чохь Ӏахьара хьо, зударий балха лелаш товш бацара», – аьлла. Цо соьга аьллера: «И болх Ӏад ца бита, хьоьгара дӀагӀур яра сан, болх Ӏад ца бита, ахь йита ша», – аьлла. ТӀаккха хоьттуш боху вай ваша: «И зуда йитча, со цунна зулам динарг хир вуй? Къа хир дуй суна?» – бохуш хоьтту.